Ó ma, ó ma, táigiyoi de. Ó Allah. Ó ma, ó ma, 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 táigiyoi de. Hañr farar maincóre hé duror mare tuli loi loi aré bekkílingoré loi aner, hawar bilot mare, tuáñrare bekkílinore hawar billa thíyare eddo loi, dargo fara ijjum boi. Assalamu alaikum. Aijja 19 tarík Jun 2024. Aijja agilam boi onorar muúntun kissú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí Uttor Arkanor mazé zennín maramari soler, añára Ruáingar uore zulúm soler, inor babote onorar muúntun kissú hotá tuli dóriyyum. Kissú hotá onoráre fúnaiyum, ar kissú añí nizor mukké hoiyum. Ekkán bídiyo kilif onoráre deháiyum. Añára Ruáingare consistently tará Mog loi military loi zulúm gorédde, ó mor báiyain, eén idor thaim loiyóre añára Ruáinga koum hondilla dukkót, hondilla sifor mazé asé dé, onorá aijjar bídiyo gán saiyó, héen goillé buzí faribá. Tóile zennán e Mondur uttor zennán Hañr fara asé, e Hañr fara yíanottún manúic ókkol yar ek sáfta agottú manúic neeli zate bóli tará hoiyé Moge, toi kissú kissú neille ar kissú no neile. No neile de híinore giyó de hailla, hétara kurban goijjé, kurban gorí id fori baade, toi kissúye randá bara gorédde hén thaimot, ar kissúye gussa asok kuñçodde héndilla thaimor mazé asé, mazé Mog bagi ókkol góli, manúic ókkol dóri dóri gari bóri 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 hawar bilor uzu liyainní. Toi endilla kissú hóbor añí onoráre fúnaiyum, fore zaiyóre añí hoiyum mor báiyain, age onorá e báiyaindor kilif fúniso, tará hondilla hondilla gorí consistent tará ham gorér. Ar tará faramma hondilla goijjé, bái bái kilif diyé, añí tuáñre kilif fúnai. Assalamu alaikum, añár faijja maincólla gorí dua goijjó, ar dasa añára faijja maincólla yó dua goijjó. Toi hita, assalamu alaikum, añár faijja maincólla gorí dua goijjó, ar dasa añára faijja maincólla yó dua goijjó. Toi hítarare bóle zai aró, Hañr farar mare zai aró, Hañr farar maincóre hé duror mare tuli loi loi aré bekkílingoré loi aner, hawar bilot mare, tuáñrare bekkílinore hawar billa thíyare eddo loi, dargo fara ijjum boi, tuáñra age enna mare daiyaiyó, hawar bilot mare daiyaiyó, hán hoi aró bóle liyainné manúic. Gari loi loi aró anát asé eri, bura buri gín de asé, ítara gari loi tuli tuli aró loi aner, kessú áñçi aiyér, héngori héngori loi aner, mal saman aiyó de asé, ze zedún fare hédún loito der, honó mal saman nuainno hén no hoór ítara, toi mal saman aiyó loito der, gari bóri bóri loi ar de edderi manúic. Dhól báinge fán, dhól báinge fán. Toi ekka bái endilla ekka dua goríba. Toi añára hawar billa manúic, añár faijja manúic, hénni bekkíling dargo farar uzu loi zaibói goi bóle. Age aní aró hénna mare erer, hén hoiyé diri, hé hóborgán hoiyé. Toi bái endilla hóborgán fai añára zanai diri. Ebbere hora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikule bái giya dua. Añár faijja ni oli giyé goi ne ze. Añár faijja ni oli giyé ze. Añár farar manúic nai, añár faijja ni oli giyé, hailla maijjé de feline, añár farar maijjé de re, 15 bosór fok asé ekkore, corom lagol de siri giyé ekkore, saf gorí. Te ba adá gonta bade foran giyé. Ar uggwá maiyafuar gat foijjé. Te bekkún añár faijja ni oli giyé ni. Te ere de asé giya ba, tumi nai de asé order goijjé, Mondur manúic ni oli giyé, hoiyé suezar nam no dóre. Mondure tará lafalaibo, man no dóre hoiyé. Te aijja dhoóñr hámela goijjé, aijja beci dhoóñr hámela goijjé ni. Mane beci dhoóñr dhoóñr giya ókkol maijjé, hátiyar ókkol maijjé. Giyattí maijjé de ba, añár farar manúic zin feline maijjé, hín uggwá de asé mane bóle 6 fut lamba bóle. Uggwá 6 fut, 6 fut hoiyé de ne, taki, 6 fut hoiyé de, holla 6 fut lamba maijjé de, foijjé de hín di. Ere añárar gottor uddá tottor aiyé ekkore foijjé de, híbar maze. Hailla binna ziba. Har so baze etún maijjé de diya. Toi gór tinnán zoli giyé goi, báñgi giyé goi. Ar undi asé mane ki bole hoile tura mura thoin thoin han óiye, fua uggwá de asé, korodot adá gonta bade giyé goi dibo. Toi Mondure ni oli zaito, hí duwa, Mondure háli gorí dito hoiyé de, añára suezar hotá no hoóni. Toi Montorere de asé, itará hailla loti Mog bagi ki hámela gorer. Itará beci zobordos maramari lorai soler hailla loti. Aijja raitot 2 baze loti machine gun saijja de, giya, orore marat asé de, ehón kemon ini amot hotún cúru ói zai. Uitará unti ferar bútotti marer, ya, ki munci hoó de háñr ferar, háñr ferar muncir gudar ferar bútotti marer, inti itará de asé dhoóñr dhoóñr sári der, hé no, to dhoóñr dhoóñr tufó marer, kelattú marer. Héndilla ni, to ekka dua goríba de. Itará de mondure gom gorí zobordosto gorí sibi dóijje ya. Te itará inti no faille unti naidul hinti golibo en hoór. Te héndilla de ókulle bái mamala beci subida nai ni de. Te dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eid mubarak ókulle bái. Alhamdulillah, Allah añárar kase Eidor nomaz asé 7:30 baze fore, añárar mobile time 7:30 baze forai. Te fori félai de. Binna. Baade asé raitor 4 baze loti ehón maramari cúru ói giyé. Háñr foijja de háilla tuli di félaiye de, háñr foijja niyoli zaito óibo, háñr foijja niyoli giyé goi, Mondure niyoli zaito óibo, Mondu wala de saito kessú no lorot zuwa. To ehón de asé manúic, háñr foijja manúic ikká dorbodor ói giyé goi, háilla kurban háliya loti dorbodor ói giyé goi. Tará Eidor nomaz honó bútore fori faijje ni de, kuli bái dua goríba. To beci maramari soler, ya raitor 4 baze loti maramari soler de, ehón aijjó kemon ór? Uitará bullo, era hára hárotti marer, itará kulotti marer de, hukumote. Toi ehón de asé gari bori bori dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol legiyé de, ente añárar ente diya, añárar muúntu legiyé de, gari ekkán bori dhoóñr dhoóñr hín tarfal lafai diyaré de, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, gulo de asé, ura bac bac fán fán lamba lamba gula. Ettú no, ura bac asé de, ura bac uttú dhoóñr. Tato to gula gari legiyé de. Te maramari zobordosto soler de, bile bái. Itará direct ekkore de asé, no but hudun asé de sani diya, derom diyaré itará kaba banaiye no but or maze. Ere machine gun go boiyaré de asé, ite halotti marer de, ehón marer de. Itará ente dor dore sarer de. Oi, dua goríba ze kúlle bái, Mondure uthi zaito hoiye, baade háñr faijja háilla uthi giyé goi, háñr faijja dor dor giyé goi, añárar subida gán asé de. Te ekka dua goríba, sidda fara gán asé de, onti hári fara gán, onni fara gán asé, dur asé de. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái, onora fúni faijjó né, bazi ókkol, mor bái ókkol. Inde asé, ya, tuáñrare añí kissú hotá hoi, in hondilla larái gorédde, étara Ruáinggare ki mari félabolla saádde náki hondilla goittó saádde, añí tuáñrare kissú hotá buzái di intu. Étara Ruáinggare beggún mari fúrai félabolla saádde no. Ar Bormá loi Mog loi larái gorédde ine no. Itará goijjé de Ruáinggare besára gorí félabolla, betor gorí félabolla, zendilla niki yar age Abujjabarar mazé, Feramfurur mazé, híkka larái gorí, híkkar manúic beggún dái ar dhíkka gilgói. Toi górbari híin amar bout maijjé hoi ledar fedar gorí beggún besára gorí bóle báñgi félaiye. Yala amote Mondhúr hélaka dóijje. Hélakar mazé yala maramari goríbo. Ya híntu manúic loi, hañr farattú manúic loi, tará Hawar Bilot loi giyé, Hawar Bilot gún uddá loi re fúañti Abujjabarar uddá loi zaibói. Loi zai, taráre ódode mani thalai dibolla wa. Honó héçe ki górbari asé né ya? Beggún thalai dibo. Toi yar age búzi dóngor ma goijjé héndilla tamacá, ya Mondhúr mazé goríbo. Mani agagura añár Ruáingga koum zedún asé beggúnoré besára betor gorí, honó eddíkka kemp bañdí gorí, honó dizain gorá foribó. Tarár ham óilde Bormár odden Mogor pelain. Mani amotto zettót Ruáingga beggún kemp bori félaibo, aste aste Rasidongor ikkattú, Aikkabar ikkattú Mog zin, zediyar Mog héçe aní aní ódode taráre hestan banai dibo. Tarár uggúa pelain. Ó mor bazi ókkol, hondilla dhoror mazé añár Ruáingga koum. Hondilla mazé. Giyó de hailla foór din zenin Idor din, uggúa larái soillé de héçe, añár Ruáingga koum, hondilla dhor, hondilla, ó bazi ókkol. Ekkán bidiyo añí onoráre, añára sekend ekkán bidiyo dehái, onorá deikkó de bái, ene táiba. Añí toó onoráre dehái, beci ocánti lage de bidiyo hísabe tuáñráre dehái de, soóna ekkán gorí. Inna lillahi, inna lillahi. Wallah, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ó ma, ó ma, ó ma, ó ma, táki de. Wallah. Ó ma, ó ma, ó ma, táki de. Ó ma. Tóile mor báiyain, añára Ruáingar hálot endilla. Zendilla niki kiyamotor mat. Fuainde bamma félai giyói, bammaye fuain félai zargói, mani nizor foran basaibólla, nizor foran basaibólla dórforan ói giyói, beggín dórforat. Tóile e ze báiye bidibi gorér hé uggwar maa hárai félaiye, ar kiyé fuain hárai félaiye, eto homaz kom foran no loiyóre daiyóre to zai fela foribó. Daiyóre zai no toré de zendilla niki tará fara háli gorí toiye, Fara háli gorí di zargáte neeli zargót de héçe utarattu hétun cómot no dedde. Guli fúça foredde. Étara guli haré maredde, húndilla larái goredde, tuáñra só. Yíanottún gura ek sátta ói giyé goi de, Mondur uttore Hañrifara yíanor mazé larái gorer héen goredde. Hó, 10 zon Mog no more, 10 zon militeri no more, muthé Ruáingga no more dehá zar. Tará bom maijjé de Ruáinggar farat. Militeri zenin helikoptar lai maijjé de Ruáinggar farat. E intu dhair tub maredde Ruáinggar farat, moredde Ruáingga. Tará honódin Mogore maijjé de nái. Héndilla Ruáingga marar mazé tará Mogor gat fori ore hát gana moijjé de héndilla asé de. Tóile etará ki larái goredde ói, náki larár bahana lagai de sógoi? Hóde yala añáráttu Mondu loi fela foredde óile, ya Mondur zennán thon asé, thon ódde loi fela foredde Moge. Loito kiyólla, éçe thonor mazé oinno oinno zagattú zaiyóre manúic táikke de héndilla asé. Zendilla náki añára Ruáingga tuango tuango thiañ foicá túra mura túra mura asé, túra mura Bormá hotá Mog hotá zane. Hétara de asé Mondur thonor mazé zaiyóre tará héstan loi gór bara ókkol loi táke. Toi iín to Moge zani fare, tará Mog loi uggúa hísabe Moge zani faijje. Tará hoitó zadde yala de beggún thon goille goi, ya thonor gún tuli di. Ya de ya thon nan háli gorí do, añáráttu larái gora fore héen loi fela diyum, tumi nai hoi diba. Tumi nai hoi diba bóle, ya yián háli gorí do, añára loi fela diyum. Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol. Duniyar mazé añár Ruáingga koum hoçé zaibo de, ki goríbo de, yala onora báfi faro. Ehón last gorí bidibir ar kada hotá, duniyar zendilla náki añárar Islam dormo manoiya, iínor uore kessú kessú hóraf kafer ókkole elzam lagadde, endilla 1 minit anik, 2 minit anik añí hotá hoi. Tóile Bormar zennúa Bottóijja asé, Bottóijja híte hítar nizor Twitter account or mazé ekkán post leikké de, duniyar mazé zennín musolman asé, musolman iín bodda hosúr bon. Keén hosúr bon héen hoilé, iíne endilla bosóre bosóre beci beci aman fuc ókkolóre, aman fuc iínoré kotol goré honó behosúri aman fuc ókkolóre. Zeén naki añára Ruáinggaye yáto duniyar musolman ókkole kurbani goré aman fuc. Hítattún, thoijja hítattún, yiánoré duniyar musolmanoré elzam lagaiyóre hoiyé de hoiyé, ar Ruáinggare 2012 túloti ya foijjonto zedún añáráre genocide gorí aiyér, beggún thoijja itar felain. Ite musolmanor duccon, duniyar Islamor duccon héen hoilé thoijja ite. Te uera tui ite yar beci bosór age loti Ruáinggar loi attack goitte goitte, duniyar musolman loi attack goitte goitte, Kuran Córifore mangta hábone beggín uera tui goijjé de. Añára Ruáinggare genocide gora fai diyo uera tui. Aijja ite giyé de 2 din age kurban idor mazé, zetór mazé añárar musolman ókkole beci kurban gorér, ite dar itar nizor account or mazé tuli diyóre hoiyé de, duniyar musolman ókkole aman fuc ókkolore kotol gorédde híyan no gorón sa, mani yián hórafi. Musolman iín hóraf zat héen goijjé zat de ite. Acá gorí de onora hotá yiáno buzí faijjó. Ó mor bazi ókkol, endilla endilla kafer ókkol asé de, hétara duniyar musolmanor uore elzam lagadde, hétara dóroiya, hotá híyanor mazé attack goróiya, en Islamor bútore nai de niki? Asé, kintu no goríbo. Kiyólla no goríbo héen hoilé, añárar Islam dormo manoiya ókkole dóra. Kafer ókkolore basite dóra, noóile uerat uddé loggúa e thoijja Moge duniyar musolmanore elzam lagaiyóre héndilla hotá hoi no faittó, no hoitó. Yar age age zodi ke dong lagaito buli, yar age age óite beci hotá héndilla Islamor dormor babote hoiyé de asé, iínoré ítare attack honikka no goré, hétolla ite no dóra de, aijjó no dórar. Acá gorí de añár hotá yián Ruáingga zetará leké furi zano de asó, onora e ueratur hotá yiánoré tulí dóri duniyaré zano, zeén tar uore yó sif foruk. Añárar duniyar mazé, añárar Arkanor mazé, Bormar mazé, añárar Ruáinggare genocide goré yián hoilé 100 mazé 95% foijjonto ueratur support or zoriya añáráre zulum gorí faijjé de kiyá, ite Islam dormore dei no fare de Bormar mazé, ítalla Islam dormo tákite no de. Acá gorí de mor báiyain onora buzí faijjó. Hás gorí aijja ar video beddúr fúrai dilam. Video fúra hoijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.